ang edisi songuni simi auto kasai thangka sini borok no kai kasai thangga gila passenger to tongo sini borok no burui engkai borok kai joto no thangmang no motor stand no ongkhoba kya ongkhoman pore engkai bo o tam hinbo no motor stand ni age ayang tikai mochongni ayang tikai ferei bo thangka kai ayang ti thangge bo biang thanani ni singo ano engka kang to bogon thakur thanai engkai bo bayengon thanani ni sau ngai don ngai thana engkai ang bayengon ongkhorchina ano bo kisan bagai drop khai kalang sidi ni ang bono sakata engkai acha ni thangla kya apro kai sung bo bai kni no tai passenger to joto nong khoba kya engkai bo bai ang simi kai thangte no ba no lal bahadur dokhoro bo sungota anti nang khai boroni ba hinchu kang saka an nok toro ka mandai bo tonga an nok ang mandai yo maja maja sarai ro bai tongo yo kam nang khai no go phayo omo haike bo ko rok salai thango ka ba no hinta ama haike tong da anti hachi kuchi khai anando khai berai boso busanai gang bono sau boso rok to kuri kho ai ko kam nang khai thango kam nang khai phayo omo haike phaya kai phaye mohindra appointment ni abus kango sopaikya lamani debara saito nga ajaga oron bathak sidi hnei bono bathak riboi kang gari bisingo tong tutuino bonang pas khologoi rang rekha 100 taka rubo ngai bono nga bano 50 taka bek khairka ka anga rano dajaya yagon tui tongkha watu pene phai tongo kai salbo kisa sanja hayung tongkha ngai ang dayawui thangka nga a pas je ar kholomani an bego krikha arong kalai tongrokha gete kaisa bazar beg tongo bazar beg nawui ang lama koros khai an goliwa hapkata nga bobo thangchina hini thangka do ni chung sai ko ma haki thangu toma gari abo electric auto gai sas jang battery auto ta obo doga nijini borok no chini borok o borok mkai ba prut tupi hungjak bini auto ni yakra digi wa mobile stand tongo jabo ano kok kaham sawo kang bo bono kono hamye bo babia biang ni rok ni sa bo ano sawo ang bono sangka nang khai biang ni bana sangka kang bon sangka ta nang biang ni sa kai khumolong ni hinchau kai nang bor thana sa yango hinchumani bai songni oro kisa kam tongo samnangai phaimani kani bai song biang ba sam gas rama phasing ni chau kabo be gas ni ang bo asuk bono songjak liata yam ti khanong khori kala chang kisa thangai an bo nok sai la lama bai thangai barenda ka khanya angani o 50 taka no dana hinai mani aro an bek sikri kya gai tai kono passenger kriara ang bai bo simina ta kem borok kore ke bo kroi rang tikle purkan gari bising tong te ni gari bisingo asuk to toi tiklayo kono rang bai se angong khor oni ni rang bek o sito no berer jaka bahita ke tam lukorong na tam kasana mo kai ang lukurong no sana mo sungo jodi no maya nangai norok ani o kogrok no khanai ani ara koyekta wak ni ada paima silibruk tongo ani amani beg rangchang paima ni beg ta chikonsa ajaga ani o jarainani o Birendanagar school ganani wak dukan ni Joyram Pig Center ni tongo i ajaga ni silibruk koyekta tongo kisa hisab rong ni kagos tongo puisa siki koyekta tongna rangle to bisi bangla ngani rangsang chen kaisa dajak angu lama sanjarok kana klai ne ang khologi damani ga jaga no rangbang ti tongo nei ang rang ti khlai tani ana be klai khata ke lukorong na nang je mani tome lukorong na ang sawo je mani tongnai saiman tongnai ba auto driver phanong to nang maya nangai phirogoi rekai aboni porinam to angri nai phirogoi rekhang kai ang bai ani a phone number ang bai contact khaidi ngai abo yakai batai kaisa tongo ang je jaga ongkhoro a jaga bot ngko footage tongo kaisa jos ni nogo abustang ang ongkhoro kang borong no abona gi bo thang saikya ano kisa phunuk di ani to bo hai obostha ga bong nogo keroi ani bini ma sawo ga baham jo borong yapo busala kai amba sa tongo ni borga no sata kang tawo lukurong no sawo
auto driver phangto nin thani juding no nungmang khangkai onyo borok phum mang khang kata onyo borok phang bo khel khaje onyo borok passenger phum ka kha buiphano je sapano mangkai ang norong no koi chawo ani maninga ano phirok ro phadi phirok ro khakai ang ngabo nibo ang inam ro dai Awesome.